Siapa tuh di samping? Nih Bang Elmi ini paling ganteng baru sampai. Oh, Bang Elmi yang paling ganteng baru sampai. Aduh iyalah. Bang, rumah gedongan rumah Belanda, pagarnya kawat, tiangnya besi. Ayah nggak tahu nih rombongan dari mana mau kemana nih, lewat kampung kudu permisi. Oh, jadi lewat kemarin kudu permisi, Bang. Kudu permisi, Bang. Bang, sebelumnya ayah mau mengucapin minta maaf kalau kedatangan ayah sama rombongan tidak berkenan, Bang. Mau ngucapin assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, makan datang di pasar Jumat, mampir dulu di Rawajati. Ayah datang dengan segala hormat, mohon diterima, Bang, dengan senang hati. Oh, lu pengen diterima dengan senang hati, Bang. Aduh. Bang, kalau makan buah kenari jangan telan-telan sama bijinya. Kenapa? Telat dong. Kalau lu datang kemari, gua pengen tahu apa maksud dan tujuannya. Oh, jadi abang belum dikasih tahu sama juragan abang? Udah dikasih tahu. Terus? DP-nya gua belum dikasih. Waduh. Eh Bang, ada siang, ada malam, ada bulan, ada matahari. Kalau bukan lantaran anak juragan abang, kagak bakalan Bang Elmi datang kemari. Oh, jadi Bang Elmi kedatangan kemari lantaran anak juragan gua. Aduh, lantaran nenek mau apa di sana? Iya. Eh Bang, nggak salah lu beli lemari, tapi sayang nggak ada kuncinya. Iya. Tapi lu sayang nggak datang kemari, tapi itu perawan udah ada yang punya. Oh, jadi itu perawan udah ada yang punya. Udah ada yang punya. Anak juragan udah ada yang punya. Eh, yang punya nih. Waduh. Waduh. Gimana, Pak? Lanjut kan nih? Waduh. Bang, jeruk kuburan Cina, kuburan Islam biar Bang Elmi yang ngajin. Berkata anak juragan abang udah yang punya, nih Bang Elmi yang bakal Oh, ngejadiin. tetep lu maksa. Waduh. Eh Bang, jalan-jalan ke Kemayoran hati-hati jalan licin. Ya. Daripada niat lu nggak kesampean, lu pilih mati apa lu batalin? Waduh. Jadi Pak, dia yang kawin, kita yang mati. Mati. Usah. Bang, Bang, ibarat baju udah kepalang basah, masak nasi udah jadi bubur. Berkata ayam mati berkalang tanah, nih selangkah nggak bakalan mundur. Jadi lu gak bakal mundur. Nggak bakalan mundur. Bang, ikan betutuk mati ditusuk dalam kuali kudu masaknya. Ya. Eh, ini nggak bakal izinin masuk kalau belum penuhi persyaratannya. Oh, jadi kalau mau ngedateng perawan abang, anak juragan abang kudu ada syaratnya, Bang. Orang gua bikin KTP sama juru tulis ada syaratnya. Oh, Ada orang kawin. Siap. Eh Bang. Eh nih Bang, lu dengerin ya Bang. Tukang minyak membawa surat, surat dibaca isinya Yasin. Berapa banyak abang punya syarat? Alhamdulillah nih, udah aye siapin. Oh, udah disiapin. Udah Bang. disiapin, Bang. Nih, Bang, nih kita kan udah kita siapin nih. Abang sekarang naik kuda lumping dah tuh jadinya. Eh Bang, kuda lumping dari Tangerang ke Dipinda Mata cari penanti. Iya. Ya pasang kuping biar terang nih, lu ada dulu gua punya palang pintu. Eh, jadi kalau mau ngedatin juragan abang kudu berkelahi dulu, Bang. Hai Bang. Ini usia ayam untuk berdebat. Eh Bang, kalau kedipin mata jadi menantu lu kudu cerita, Bang, biar orang pada tahu. Jangan kata palang pintu, palang kereta, gua injek jadi tahu. Buset. Muka kilo dasar kaki lu gede ya. Eh Bang, jalan-jalan ke Muara jangan lupa makan sekoteng. Ya. Oh, Pak Lurah juga udah datang. Oh, jadi Pak Lurah udah datang, Bang. Udah datang. Waduh, eh Bang, kalau ke Muara makan sekoteng mah ada timpalannya, saudara. Apa itu? Eh Bang, kecel makan keripik kecelampe. Saudara kata Bapak Lurah udah sampai. Nih, Bapak Erik juga udah sampai. Bapak Erik Taufik udah sampai? Eh, udah sampai Bapak Erik Taufik. Lu kagak nyambut sih. Waduh, Bang, jauh-jauh dari Dadap tuh, Bang. Pok ame-ame, Belalang gopo-gopo. Ditepok biar rame. Kita lihat jawara kita ntar pada nyapu. Pada nyapu. Pada ngadu. Oh, pada ngadu. Eh Bang, dari mana datangnya cinta kalau bukan dari mata turun ke hati? Ini hari kita jangan banyak cerita, kita buktiin siapa kakinya yang buat tai. Coba lihat, coba lihat, coba lihat. Coba, siapa itu? Tai. Oh, berkelahi. Kecipir buah kekara. Lu jangan pikir, jangan banyak bicara. Ya. Nih, lu hadapin si kancil nangkap bakul. Ya. Biar kecil-kecil jago pukul. Karena dia kemarin habis dari gunung. Oh, Ngeremo. Ketinggalan rombongan. Pak, ini Pak. Ya. Baterainya kuat nggak, Pak? Cas. Ayo, Tong. Dia mau diputer. Hadapin, Tong. Hadapin. Ayo. Hadapin. Ya nangis. Iya. Terus. Nih, udah kayak duluan aja ini. Lupa. Lupa. Ya, cukup. Udah ntar nyontek. Pak, Gara-gara ngeliat duit lupa juga. Nah, emang gak dikasih sarapan ini dia. Bang, bukan begitu dong. Nih, Gak boleh. Ntar kalau mau jajan, ntar. Tadi jurusnya lupa gara-gara duit. Pak, bukan ente doang, Bang, yang punya jawara. Nih, kita juga punya. Nih, Woi, kagak seimbang. Ini mah kecil, masih itu gede banget. Nih, di Gunung Santri 3 hari. Ngapain? Ketinggalan rombongan. Ya orang kemarin di dalam musola lu tahu. Oh, jikir. Kunci. Kunci. Siapa ini? Hadapin dulu. Bang ayam jago kata kakinya, tidak sepatu nggak ada talinya. Bis jago, hanya satu tandingannya. Coba gue lihat kemaluan lu. Kemampuan. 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 Aduh, gak ada yang nyuruh. Awas. Awas, awas, awas. Jangan mau mati-matian, ini baru di DP doang. Siada. Tenang, Bang. Nih, dong, maju ke dong. Saya jadi maju tangi. Ya, maju. Mana lawan kita? Wah ini jawara nggak ada lagi emang. Ada, gua doang. Berantem gua doang sendiri. Stop musik. Jangan sampai aku bang ini. Salah amat, Bang. Bang. Iya. Mau apa lu? Hah? Gua pakai kacamata kayak orang buta. Sedang lah. Bang lu kenalin ini nama gua si Mustari. Orangnya ganteng matanya jeli. Orang ganteng matanya jeli, Bang. Musuh nggak pernah gua cari. Ada musuh pantangan gua buat lari. Oh, jadi lu kagak mau mundur, Bang? Agak mundur gua. Antara lu ganteng dan mata lu jeli, Bang. Ya. Emang lu kagak mundur, gua yang mundur dah. Mundur. Macet, macet, macet. Oh ya udah. Bang, jalan-jalan ke Muara ngeliat ikan menjer pada mabok. Boleh tampang lu pada jawara, Bang, tapi sayang buang air nggak pernah cebok tuh. Iya, merecet. Orang kata mak lu katanya lu biar nggak pernah cebok. Udah lu mau ngomong apa gua dengerin. Bang, di sana gua di sini gua ada gua hitam jangan dimatiin, Bang. Di sana jago di sini jago, mari lah kita buktiin, Bang. Udah jangan lama-lama. Iya. Kacamata lepas kenapa ini? Gayanya mah boleh nih gayanya mah. Bilang. Apa lagi nih begini-begini? Lu kebanyakan muter. Gua yang muter. All. Bo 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 bo. Ikut wow set. Wow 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 wow. Wow. Mantap penyanyi, pecah itu. Weh, punya orang dipegang. Malah lu. Ada nggak kalau dipegang itu kesiniin. Wih, malam belajar Pak. Iya. Saking dia enaknya keenakan. Alhamdulillah ya Rabbil alamin. Lanjut. Lanjut, Bang. Ayo. Wah. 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 Aduh, ampun, ampun, Bang. Ampun, yang kecil habis. Aduh. Aduh, habis, Bang. Bocah. Alhamdulillah syukur. Kalau ada yang merah. Ah. Lama ini kejepit jadi, Bang. Aduh,